Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tsumma alhamdulillah. Tsumma alhamdulillahilladzi amarana bi ikramil ulama, fa innahum indallahil kurama. Asyhadu an la ilaha illallah rabbunal karim, rabbunal malikul aliyul a'la. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa habibana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul wara. Allahumma fasalli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jaza. Amma ba'du. Muhammadun basyarun la kal basyar, bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Allahumma qina minal fitnah bima waqaita bihi salihina min ibadik. Amin, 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 birahmatika ya arhamar rahimin. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan pun kita hormati, jamaah pengajian Majelis Taklim Khasyi'in Komplek Asdi Karya rahimakumullah wa hafizakumullah. Pertama-tama kita bersyukur kepada Allah, di mana semua kita mendapatkan hidayah, taufik, inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga semua kita bisa kembali berkumpul di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Kita berharap besar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menarik rahmat-rahmat Allah, menarik ridha Allah, menarik ampunan-ampunan Allah dari semua dosa dan kesalahan zahir dan batin, dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan asbab dari apa yang kita lakukan ini, mudah-mudahan menjadikan semua hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'al lutuf wal afiyah, saudara-saudari kita yang saat ini tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saat ini dalam kepicikan rezeki, mudah-mudahan rezekinya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saat ini tengah punya urusan, urusannya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang saat ini tengah dililit hutang, hutangnya dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'al lutuf wal afiyah, bijudillah wa karamillah, bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Pun pula salawat dan salam selalu kita iringkan kepada junjungan kita Nabi besar Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Semoga tercurah ke hadratnya Rasul, demikian pula seluruh keluarga beliau, semua sahabat beliau, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah. Wa fil khabar, dalam satu riwayat, annallaha ta'ala yuhasibu abdan fatarjihu sayyi'atuhu ala hasanatihi. Dalam satu riwayat bahwa kelak di padang mahsyar Allah Subhanahu wa Ta'ala menghisab hambanya. Hadis Nabi menjelaskan, "Wa man nuqisha fil hisab azabahullah," wal iyadzu billah. Siapa pun hamba Allah ini yang dipersulit oleh Allah dalam hisab, ini sebuah bukti orang itu bakal diazab oleh Allah. Wal iyadzu billah. Mudah-mudahan kelak kita ini nah, kedua orang tua kita, keluarga kita, anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, berkah dari Ratib Al-Attas yang telah kita baca, berkat perkumpulan kita, berkat orang-orang yang ikhlas yang hadir di tengah-tengah kita pada saat ini. Mudah-mudahan semua kita dan mereka kelak di padang mahsyar dimudahkan oleh Allah di dalam hisab. Ini berat. Siapa yang dipersulit Allah di dalam hisab, adzabahullah, au kama qal. Orang itu pertanda akan disiksa oleh Allah. Nah, maunya kita ini kan, apakah engkau salat? Salat, ya Allah. Selesai pertanyaannya. Nah, kalau Allah teliti menghisab, apakah engkau salat? Ya. Pakaianmu berapa lapis? Dua. Kedua lapisnya membeli atau diberi? Membeli. Membeli dari usahanya apa? Usahanya bejual motor. Motornya di siapa? Ampun urang. Jujurkah ikam harganya? Ulun bubunguli pang sedikit nah lah barang. Ini kan karena apa? Karena Allah mempersulit hisabnya. Belum lagi wudunya, belum lagi tempatnya, belum lagi bacaannya. Wa man nuqisha fil hisab adzabahullah. Nah, ini kan iman kita kelak hari kiamat Allah menghisab seorang hamba. Ternyata wal iyadzubillah untuk kita, fatarjihu sayyi'atuhu ala hasanatihi. Berat kejahatannya ketimbang kebaikannya. Kebaikannya ada haja, umpat haja ke pengajian ini nah, tapi lawan bini kasar. Umpat haja ke pengajian dua laki bini, umpat haja, tapi nang bini banyak menggibah misalnya. Kan kebaikannya ada haja nih. Bukan kadada lalu kebaikan nang dilakukan hamba ini, tetapi sayangnya kejahatannya lebih mendominasi ketimbang kebaikannya. Allah. Yasinan aktif haja, tapi lawan tatangga bahual. Nah, ini kan puasa Ramadan tunai haja, tapi lawan mintuha wani manampar. Misalnya, kan kejahatannya kan ada. Lawan kawan pamurah, tapi lawan bini pelit. Nah, ini kan ada jua kebaikan, tetapi ada juga kejahatannya. Nah, ini hamba ditimbang oleh Allah, ternyata hisabnya lebih berat kejahatannya dari kebaikannya. Mudahan Allah rahmati kita semua. Nah, karena kejahatannya ini lebih berat dari kebaikannya, fa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Siapa berat, wal iyadzubillah, kejahatannya ketimbang kebaikannya, walau satu. Misalnya kebaikannya 50, kejahatannya 51. Kan satu aja nih. Fa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah. Maka orang itu tidak ada tempat kecuali hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Apa hawiyah itu? Narun wal iyadzubillah, nas'alukal afiyah, hamiyah. Itulah neraka yang berkubar-kubar dan panasnya tidak terperi. Allah Akbar. Kita nang sakit panas aja gin lah. Sakit panas nih. Bisa murau jar urang Banjar. Murau itu napa? Hahamamang-hamamang muntung kada sadar. Karena kapapanasan awak, katahuan rahasia saurang. Aku dasar handak babini jua, tapi takutan lawan ikam, jar misalnya. Ha, katahuan handak babini cuma takutan. Gara-gara panas awak kada sadar. Ini hanyar panas awak. Bagaimana dengan panasnya api neraka? Allah karim. Takut kita kepada Allah ini. Kita hisab-hisab kita nih lah. Jangan jumawa kita lawan kebaikan nang kita lakukan. Jangan-jangan kita ini beubat larang-larang, tapi pamantang kada ditinggalakan. Kan percuma. Aku jar beubat ke dokter spesialis. Eropa dokternya, bukan lokal. Mendatangakan haja aku habis duit 50 juta, belum ubatnya. Baampih lah, tatap kam kada iigui penyakitku nih. Manjurung maka larang ubatnya, maka dokternya harat. Kanapa jadi pina kadada perubahan pian dalam syariatnya? Iya am, jar aku, lawan pamantang nih kada sanggup menahani. Nah, ini kita ini lebih baik bapamantang daripada baubat. Lebih sihat menjaga pamantang katimbang baubat. Biar kaya apa pian maubati kancing manis, amun gula sakar beisap, sehari habis setengah kilo. Baubat iya. Lebih baik manahani gula itu dikinum, dimakan. Nasi pun kita kurangi karena mungkin ada kadar gulanya. Kita jaga itu biar kada baubat ha. Insya Allah ada perubahan kencing manis orang itu. Katimbang baubat ka situ kamari, dukun jua, iya jua maubati, dokter hudahnya. Tapi itu pang tadi, gula sakar ini saparapat satangah harian aja nyar. Mudahan salamatan kita barataan. Fa idza jahaba yaqulullahu ta'ala li Jibril, oh, fa ya'murullahu ta'ala bihi ilan nar. Tidak ada pilihan ini kecuali Allah perintahkan hamba tadi yang berat kejahatannya atas kebaikannya. Ke mana Allah perintahkan? Ilan nar, ke dalam api neraka. Wal iyadzu billah. Allah. Neraka ini di alam dunia ni gin ada sudah neraka ini, kada usah ke akhirat. Apa yo neraka di alam dunia ni yo? Ketika kita tidak ridha atas takdirnya Allah. Pada hakikatnya kita sudah di dalam api nerakanya Allah. Bila kita nih kada ridha. Dan ridha ini kada kawa diulah-ulah kalau Allah kada memberi. Makanya kita berdoa, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Kada kawa pang, ikam ridha aja kalu lah jar. Kuridaakan aja lah, itu kada ridha ngarannya. Ridha itu ujar Imam Al-Jurjani, talakil mahalik biwajhin dhahik, menerima sebuah penderitaan dengan wajah dan pikiran serta hati yang tenang. Itu ridha. Makanya jadi surga bila ridha. Ada kita nih tuh pang tadi. Bilanya udah sakit, la ilaha illallah. Kada puas menelpon, me-SMS. 25 kali telepon, kalinya kada aktif. SMS 20, lagi sakit. Udah nyaman, la haula wala, ini kita manusia. Idza massahu syarru jazua. Wa idza massahul khairu manu'a. Nah, kita nih. Mudahan dapat rahmatnya Allah kita berataan. Ini apa yang terjadi? Fa idza jahaba yaqulullahu ta'ala li Jabrail alaihi salam. Ketika laki-laki ini zahaba, pergi untuk menuju neraka. Kada kawa beindah ini. Perintahnya ke neraka ikam, jar Tuhan. Kada kawa akai ini, ke neraka orang ini. Nah, setelah hamba Allah ini berjalan menuju neraka, Allah berfirman kepada malaikat Jibril alaihissalam. Apa firman Allah? "Adrik abdi, wahai malaikat Jibril, tolong temui hambaku itu." Lihat itu nah, hambaku ya tina, pina liut sudah, pina masam muhanya, pina mangalimpayang jalannya, Mulai nang kaya urang kada baduit tu nah, kaya apa jalannya. Nah, pina nganga. Nah, pina jungjang bajalan, sakalinya kada baduit. Nah, ini jar Tuhan, Jibril tu tamui hambaku tu nah. Was'alhu hal kana yajlisu ma'al ulama fid dunya. Tanyakan, wahai Jibril, apakah dia pernah hadir di majlis taklim selama hidup di alam dunia. Nah, suah lah inya balajar di alam dunia. Tetapi di sini kan alif lam, artinya alif lam di sini ulama nang amil. Kan di ira kita ini bilang bahambur ulama, ya banar bilalang, kalatikan, suka pilih pengajian. Handak ka mana menuju pengajian? Handak babulang Hadramaut ada ulamanya. Handak babulang cara Banjar ada ulamanya. Handak nang babelangkon ada jua ulamanya. Ada nang kada sing pisahan tungkat ada jua ulama. Pokoknya suka pilih ini ulama. Tetapi yang dikehendaki Tuhan di sini adalah ulamaul amil, ulama yang mengamalkan ilmunya. Makanya di situ al ulama, al ula, al ula itu apa? Seseorang yang mampu mengangkat hamba Allah menjadi tinggi di hadapan Allah. Itu al ula. Jadi kalau sidin ini belajar lawan ulama itu, nang dahulu dia ini kada cinta lawan, dahulu cinta lawan dunia, sekarang mulai memahami bahwa dunia ini bukan apa-apanya. Senikmat apapun makanan yang dihidangkan, karena kita ini tamu, cepat atau lambat kita pasti akan meninggalkan itu hidangan. Kita akan berlalu meninggalkan keramaian. Ini ulama. Jadi ulanya di situ adalah orang yang mampu mengangkat hamba Allah menjadi tinggi di hadapan Allah. Nang dahulu sombong, nang dahulu ta'asub, nang akal sihat kada main. Ada ini seseorang sehingga akal sihatnya mulai terbuka, sehingga dia bisa memilah dan memilih mana yang baik dan mana yang buruk, mana yang dusta, mana yang jujur. Ini al-ula. Itu Imam Syafi'i lahir 150 Hijriah. Coba pian buka kaina di Google kah di mana kaina. Kelahiran Imam Syafi'i itu 150 Hijriah. Wafatnya beliau setelah maghrib malam Jumat akhir bulan Rajab. Akhir bulan Rajab. Berapa pengikut Imam Syafi'i di alam dunia ini? Indonesia mayoritas, hampir 90% pengikut Syafi'i. Belum lagi Mesir, belum lagi negara-negara lain. Adakah kita terpikir mahauli bersama Rajab? Padahal bagaimana kebesaran seorang Imam Syafi'i. Dan ini kewafatan beliau sejak lama. Kenapa ulama-ulama tidak tergerak, tidak selebay akhir zaman ini? Nang sampai-sampai kariknya seorang mangaji bedahulu ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimatillah, dzalika huwal fauzul azim. Malima kali bulik itu maulangi kariknya, imbah itu hanyar subhanalladzi asra. Mestinya subhanalladzi asra barang didahuluakan, hanyar ala inna auliya Allah. Padahal Imam Syafi'i ini akhir Rajab meninggalnya. Kadada suah bubuhan kita mahauli Imam Syafi'i. Padahal batuhuk menjadi mazhab Imam Syafi'i nang dipakai. Di mana akhlak dan adab kita kepada Imam Syafi'i? Nah, ulama al-ula ini membawa kepada akal sihat, tidak mendoktrin, mengungkap kebenaran yang benar, jangan sampai abu-abu, yang batil adalah batil, jangan sampai yang batil ini terbungkus menjadi benar. Ini ula. Lalu ujungnya ma, ulama. Apa makna ma? Air. Dia selalu mendinginkan, dia selalu mendamaikan, dia selalu membawa kepada kerendahan hati, bukan kesombongan dan keangkuhan. Ini ulama. Nah, kalau di luar dari ini, itu bukan ulama. Tidak mengapa kita tidak duduk di majlis mereka. Tahsinul khasyiat rahimakumullah. Pernahkah, ujar Tuhan, Jibril di alam dunia inya pernah duduk di majlis ulama? Ulama nang kaya apa? Ya al-ula tadi, mengangkat tinggi seseorang. Nang dahulu kada tapi tahu di sabar, baya balajar lawan sidin, mengerti bagaimana sabarnya kehidupan. Sidin pang dahulu perjalanannya linyak. Nang dahulu kada tapi mengerti bagaimana nilai syukur, wahini alhamdulillah tahu nang ngaran bersyukur kepada Allah. Nah, ini kan mengangkat kepada ketinggian dan selalu mengalirkan ma, selalu mengalirkan air agar selalu mencari tempat kerendahan, rendah hati, tidak takabur, tidak ta'assub, tidak merasa benar sendiri dengan punya kelompok, selalu terbuka lebar untuk menerima kebaikan dari siapapun dan dimanapun. Nah, pernahlah ikam duduk di majlis ulama seperti itu, ujar Jibril. Sakalinya banyak duduk lain ulama, tapandang bulang sidin, lawan tungkat, lawan janggut, lawan sisingut. Ka situ duduknya. Sehingga takaburnya makin sombong, angkuhnya makin hidup, merasa selamatnya makin membabi buta. Itu Rasulullah ini hanya bisa diserupai hak patin oleh Allah cuma kepada Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Itu pun Allah ciptakan madiinnya separuh-separuh. Ada yang wajahnya Sayyidina Hasan dari wajah sampai pusar. Itu hak ciptaan Sayyidina Hasan oleh Allah. Kemudian satunya Sayyidina Husain dari pusar sampai ke bawah kakinya. Dibagi dua. Jaka seandainya nih, nang bisa memiripi Rasulullah itu di luar dari mereka, niscaya ada sahabat berbicara, umpama jar Salman Al-Farisi, aku bilanya malihat Sayyidina Utsman itu, bilanya bejalan, maingatakan aku lawan Rasulullah, jalannya tu mirip, kada terdengar riwayatnya. Atau misalnya Sayyidina Anas bin Malik, karena beliau ini khadamnya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bila sidin itu berbicara, uma, ujar Sayyidina Umar, aku bilanya mendengar pembicaraan Anas bin Malik itu persis kaya Rasulullah. Kadada, sahabat kadada menuruti itu. Berbeda lawan zaman wayahini, aku jar melihat bulangnya tu nah mirip kaya si anu. Aku mendengar suaranya tuh kaya suara si anu. Aku jar, nah, akhirnya sandiwara dan hidup perlu dicatat. Bila kita ini sandiwara tidak tampil apa adanya, itu akan menyiksa orang tersebut. Mempertahankan sandiwara nih pang, nah, ya nang mauk jadinya. Kadada tadangar. Jadi tidak akan dibenarkan kecuali titisan Sayyidina Hasan, titisan Sayyidina Husain yang bisa katakan mirip dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di luar dengan itu tidak akan pernah bisa dibenarkan. Ada zaman wayahini, ya Allah. Mudil nang kaya apa kah malihat si anu pina anu, buh jar aku jar melihat sidin tu jar, iya banar melihat Rasulullah, mudil nang kaya patuh banar mintuh lawan Nabi. Ayo bubuhan pian nang bamazhab Syafi'i tahun kaina Isra Mi'raj bersama haul Imam Syafi'i. Lihati kena di datanya, kapan Imam Syafi'i itu meninggal dunia? Bulan Rajab akhir. Sesudah maghrib di malam Jumat. Dan ini adalah mazhab kita. Itu pun beliau masih ada yang berasumsi bahwa beliau ini keturunannya bukan dari Quraisy, tetapi dari khadamnya Abu Lahab, keturunan Imam Syafi'i Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i ini ada yang mengatakan nomor tiga dari keturunan Syafi'i itu adalah anak daripada budaknya Abu Lahab. Bayangkan pian. Jadi mulai bahari nang huak-huak nini, ya mun burung katutupi huak-huak jar, itu buak leh. Nah, pernahkah jar Jibril ikam ni nah balajar lawan ulama? Nang mata hati ikam terbuka, makin lembut. Pernahkah? Kanapa? Karena ujar Tuhan, wahai Jibril, kalau dia ada, fa'aghfiru lahu bisyafa'atihim. Aku tidak peduli akan ampuni dosanya karena syafaat dia pernah duduk di majlis ulama. Masya Allah. Dan kita dapat syafaat-syafaatnya para ulama. Nang sanadnya bersambung, li'annal ilmal mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Nang ilmunya ini kredibilitasnya diakui, inya beguru di anu, gurunya anu anu, gurunya anu anu, gurunya anu anu, sampai kepada Rasulullah. Nah ini, aku akan ampuni ujar Tuhan. Fayas'aluhu Jibril, Jabrailu alaihissalam. Lalu menanyakanlah malaikat Jibril, data yang benar ada. Kada wani bakaramput lagi pang kena di padang mahsyar. Kada wani badusta lagi pang. Tidak akan berani lagi pang bersandiwara di padang mahsyar. Ujar Jibril, kalau engkau pernah di alam dunia duduk di majlis taklim, di mana di situ ada ulama yang membuat orang itu menjadi tinggi di hadapan Allah, orang itu menjadi rendah hati seperti air, tidak pernah menampilkan permusuhan, apalagi pertikaian. Ma, mendinginkan. Kan lihati bila orang tu kapanasan, ma, mandi asa sigar. Bila orang tu muda kaya nang asa gatalan, asa miang dibawa bakubui, masya Allah, mandi. Imbah mandi dibawanya basurui, imbah itu basalawar inya, baju babuat ka dalam, bah labar am. Duduk di palatar, tipus, tipus baruku. Udah mandi. Sigar. Nah, ini ulama. Jadi ulama ini tidak akan pernah menjajah, apalagi di bangsa Indonesia ini, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Itu Undang-Undang Dasar. Ini kada ada urusan penjajahan, terbuka kita berpikir, bersikap, merdeka. Mudahan kita selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kita menemukan benar-benar ulama. Allahummahdina bihudak. Apa yang terjadi? Fayaqulu la. Tidak pernah, wahai Jibril. Pernah ai aku duduk di majlis taklim. Sakalinya tu yat nah nang ulamanya, nang ulun kira ulama tu yat. Dihukumakan Jabaniyah jua tu yat. Tuh, tuh. Oko, jar. Nah, pang membawa kepada kesesatan, membawai orang kada basasambahyangan misalnya. Jumahat kada wajib lagi. Apa ada bubuhan Asdikarya tiga nah ini katuju nang kaitu. Urusan kada bapupuasaan, kada basasambahyangan ngini. Ah, ka situ kalinya. Ka ulama su sakalinya duduk. Sehingga barataan itu sia-sia. Karena yang dipertanyakan oleh Allah melalui malaikat Jibril adalah duduk di majlis al-ulama, yaitu yang mampu mengangkat ketinggian dan mampu menjadikan jiwa-jiwa yang duduk dengan beliau menjadi dingin, menjadi lapang, menjadi rendah hati. Ada ini imbah bulik di pangajian itu misalnya, uma basapida motor kaya inya ampun jalan. Nang kada umpat ka pangajian tapaksa bamandak malaluakan dulu. Lampu ni kilap-kilap nah, bilanya ada aku handak maranjah, pada urang ni handak lakas. Karena ditelepon bininya 5 manit kada datang, batalakan jar nang bini. Tahu baca uma ditampilingnya. Kada melihat kah urang handak kaluaran tuh pengajian di sini. Arugannya. Misal aja pang. Bulikan pulang di situ, hui bilang kaya inya tu pang ampun jalan dah. Nang kada umpat mangaji ni tapaksa dudukaan baruku malaluakan barataan tu lah. Mudahan kita salamatan lahir batin. Fayaqulu Jibril alaihissalam, "Ya Rabb, innaka alimun bihali abdik." Bulik Jibril dalam tanda kutip menghadap hadrat, menghadap hadratnya Allah Subhanahu wa taala. Ujar Jibril, "Wahai Allah, tahu aja udah pian, kada usah lagi gin, hukumakan nah udah ngitu. Ha, kada kawa lagi mamilah mamilih nang mana nang tuan guru, nang mana dukun." Ini kan ipin-ipin ulama apa keagamaan zaman sekarang memang terlihat dua kubu. Satu kubu nang ini nih mangajal kaya inya termasuk urang nang paling benar. Ada nang kubu subalah kelihatannya inya mangajal jua tapi berbeda. Inya handak mangajal bahwa mazhabnya nang paling benar. Jadi kadada lagi ini mencari kebenaran menganggap nang paling benar. Bukankah ini perilaku iblis, "Ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Jadi kubu subalah mencari jua cara, nah mazhab kami nih, paham kami nih nang bujur. Ada nang saikung jua mangajal jua, kami ni pang nang bujur, amun kada umpat kami tabalujur, takait kada banjur. Kah kaitu haja, coba pian ranung-ranungakan. Mudahan Allah rahmati kita semua. Nah, ujar Tuhan, fayaqul is'alhu hal ahabbal ulama. Ayu ja sudah. Kalu inya kada pernah duduk di majlis ulama, takuni lagi Jibril ai, jangan putus asa ikam ni. Anu udah disariki Tuhan modelnya. Balalantih ikam ni, belum habis lagi perintahku. Rupanya Jibril garigitan sudah. Nah, tanya lagi jar Tuhan, apakah dia mencintai ulama? Nah, jadi cinta ini membawa kepada keselamatan. Cuman hati-hati dalam urusan mencintai. Tetapi kalau kita ini memang dasar handak selamat, cinta kita pun terselamatkan. Kalau kita ini memang kada handak selamat, biar digauli bertahun-tahun oleh urang nang selamat, tatap hatinya kada pernah cinta. Penerimaannya pun biasa, bahkan dianggapnya seperti urang biasa. Jadi ini bisa didatangkan Tuhan menjadi tulak ukur keselamatan dan kesengsaraan. Pernahkah inya cinta lawan ulama? Turun Jibril, fayas'aluhu Jibril, Jabrailu alaihissalam fayaqulu la, kada pernah aku mencintai ulama ji uma ini leh. Urang Baduy mana ngini? Ha? Lah. Lalu akhirnya ujar Tuhan, takuni pulang Jibril ya, amun balajar lawan ulama kada suah, mencintai ulama itu sendiri pun kada pernah. Mungkin gawian ikam ni katuju makan. Takuni jar Tuhan, apa pertanyaannya? Is'alhu hal jalasa ala ma'idatin ma'al ulama qattu. Tanya, apakah dia pernah sakadudukan ketika ulama itu makan, nya di situ jua makan. Nah, sapa makanan lawan tuan guru. Makanya urang bahari bilanya peringatan Isra Mi'raj, Maulid, itu papadaannya barabut, ka rumah kami haja gurunya lah makanan, dikumpulakan anak buah. Nah, karena itu ada syafaat. Ada zaman wayah ini model kaya kamumudirinan tu pang, telepon cacariring, di mana hudah guru? Ni asrakal parak hudah. Bila mangubut tuan gurunya, tarabang bulang sidin. Sakali datang kada disuruhakan ka rumah kada, lakasi guru itu nah, jamaah mahadangi hudah di masjid atau di langgar, busia gurunya nang pangamihan. Bubuhan asli karya nang ini nih. Makanannya sama ha pulang. Kadada perbedaan. Maka qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Jangan disamaakan ulama lawan kita. Ini sama pada nasi bungkus lawan jamaah makannya. Pas sidin maambil tapilih nang basi, batali iwaknya. Baju Taluk Balanga berataan, ni pandir Nur Muhammad berataan, ting jar ulun. Ada urang bahari naik dahulu ka rumah kalu tuan gurunya handak bakamih kah, bahinak-hinak dahulu. Amun sidin bisa baruku, baruku-ruku dahulu. Adin mah hingal sidin nah. Bulik sabubuliknya pulang panitia kada nang tatahunya. Maitungi sumbangan urang tu pang mambuat ka kantung hungang banar. Kadada lagi akhlak, adab, wahini. Kayapa handak ilmu berkah? Tapi kalau urusan tuan guru nang salah, uma, tapacul-pacul sandal handak basalaman. Nang tagugur-gugur ka dalam got manyasah salaman. Mambubukaakan mutur barabut. Sudah nang anu, mambari maras sidin. Kanapa? Karena sidin kada akan mampula untuk dihormati dan dihargai. Ini kesalahan kita kada kawa manangkap itu. Ada nang anu ni inya memang dicarinya untuk dihormati dan dihargai. Makanya dipulanya masyarakat itu untuk menghormati dan menghargainya. Ada nang anu ngini kita nang tertipu. Karena sidin kada pernah menggiring untuk dihormati, kada pernah menggiring untuk dimuliakan. Padahal memuliakan mereka, bahkan sapamakanan lawan mereka akan menjadi syafaat kelak hari kiamat. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Mestinya kainalah bilanya di sini nah. Biar ha di kampung lain. Naik kah dahulu ka rumah. Ini kada, ini sudah asar akal jar, pian lambat pang guru ai jar. Oh, panitianya nang ini basurban jua urangnya, panitianya bungul banar. Selamat bungul dah ulun nih. Padahal balajar tarus urangnya nih, tapi mutul. Naikakan dulu siapa? Kadada usah mamilih rumah nang miwah, tuan guru tu kada. Parlu istirahatnya. Ini kada, ya Allah. Itu pulang, nah, disurungi pulang, suruh baca doa. Itu pulang kaina guru batahlil kaina pulang. Bahaul kaina pulang. Bahaul kaina anu pulang guru ini, ada pulang nah di kampung basalamat, dua salamat pulang. Wah, padahal sidin gabung jadi haul tu udah ada dua salamat, Rabbana atina. Tapi mulu kaya kada puas, sakali maampluki, malipat ampat ampluknya. Hah? Padahal ilmu ni liwar mahal, tapi kita nang kada menghargai lawan ilmu, makanya kita kada memiliki ilmu nang berharga di mata Allah. Sapamakanan lawan urang alim dapat syafaat. Kasampatannya urang bahari kada kaya kita ini pang, majelis taklim bahambur. Bilang saban malam, imbah magrib tadi gin ada jua pangajian nih, makanya kalapahan udah, kada kawa lagi mangaji imbah isya. Saking banyaknya pangajian. Ada nang barampak-rampak nah suka pilih. Aku jar kada kawa lagi mangaji di situ. Kanapa? Aku jar ka sana pulang mangajinya. Sama pada handak mangaji barampak basapida motor. Saking banyaknya majelis taklim. Ada urang bahari itu pang kesempatan, nah, iya nang naik ka rumah makanan, dibanyaki makanannya tuan guru itu. Kanapa? Karena asarnya tuan guru itu ada barakah. Ini sadikit manakib dari abah ulun lah. Dan abah ulun dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kuburnya menjadi raudhah min riyadil jannah. Ulun ingat dan mama ulun masih hidup. Silakan haja konfirmasi lawan mama ulun. Abah ulun itu setiap mi'ratan, setiap ada pangajian tuan guru, nah, umpat sidin naik, disuruh urang pang jua kawani jar tuan guru anu makan. Pasti dipinta sidin kaina iwak guru tuh. Ada nang tulangnya dibawa abah ka rumah. Nah, anu, Nus ya sidin, dikunyut nih bakas guru anu. Dan ikam kaya tuan guru jua. Ha? Bahari Ada urang wayah ini mudil lilingian tuh, anu tuan guru. Mudil kaya nang liwar bersihnya tuh saurang, padahal saurang kangkar hibat pada tuan guru nih tuh. Ham, jadi kadada ma, cuman ini pang sudah kita. Mudahan Allah selamatakan kita barataan. Bukan berarti ma banyaknya kada kaitu, karena sidin pasti kada habis. Cuman nang bakasnya ini kaina, nah itu pang ada berkahnya. Urang bahari, ada urang wayah ini takutan di Covid-19 nih pang. Pina bakas corona jar. Subhanallah, ayu ja mudahan salamatan kita. Nah, parnah lah ikam sapamakanan, nya kan ada urang ni hobi kada disaru tuh ya, tasaruan asal urusan makan. Nah, ada tuan guru di situ pas ikam umpat makan, adalah parnah. Apa nang terjadi? Fayas'aluhu fayaqulu la. Kada suah jua manusia nini. Ham, sapamakanan lawan tuan guru pun kada, jauh para nang mambawai tuan guru makanan ka rumah saurang, makinnya ai kada. Ini pas tuan guru saruan tuh saurang saruan jua ya tuh kada jua. Nah, badahulu inya makan. Banyak kalalawasan tuh babacaan baik badahulu makan. Mamakan bulik kam sidin nah mariga. Tuh kada sawat mangatuk lawang, bahira di palatar sidin kakanyangan. Allahu Akbar. Fayaqul hal sakana fi maskanin sakana fihi alim. Atau ikam pernah tinggal di mana ketika ikam tinggal itu di satu kampung, di kampung itu ikam ada tuan guru. Jaka bahasa kita pernah ikam bertetangga lawan tuan guru. Hah? Aja ikam kada sapamakanan. Aja ikam kada pernah mencintai urang alim. Ikam kada pernah belajar lawan urang alim, tapi ikam sajiran lawan tuan guru. Karena di dalam kitab tafsir Marahul Labid itu, innallaha yadfa'u an, apa, innallaha yadfa'u anni salih mi'ata ahlin min jiranihi minal bala au kama qal. Di dalam kitab Marahul Labid ada hadis Nabi, kedudukan urang salih ini, urang alim ini nang amil tadi mampu manyatrum 100 urang dari jiran rumah-rumahnya. Nang barataan 100 ikung itu balulumbaan mencintai ulama ini karena bertetangga, dia akan meraih dari husnul khatimah. Ayo, kada kana bala awarnya. Nah, makin dia ini amil, makin dia ini berkualitas, makin banyak kualitas nang dijaminnya. Nah, ini kada usah berbicara itu. Nang kita bicarakan ini ujar Jibril, parnah lah ikam batatangga lawan tuan guru? Malah jar satu katuju pamainan, dua katuju manjinit, tiga bandar sabu, ampat urang nang kada panyambahyang, sampai ka 40-nya muka balakang jaruk barataan. Allah. Mudahan kita diberi Allah kemudahan bisa ziarah Madinah. Karena dengan ziarah ke Madinah, minimal kita mengambil satu catatan bahwa kita pernah bertetangga, bukan lawan urang alim lagi, tetapi bertetangga dengan Rasulullah. Rasulullah. Itu di antaranya yang kita ambil ketika kita handak ke Madinah. Di samping tujuan kita ziarah ke makam Rasul, ingin mengambil fasilitas bertetangga dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berapa malam misalnya di Madinah? Nah, umpama 4 malam, 3 malam, 3 malam, 2 hari misalnya, pernah tertulis kita bertetangga dengan Rasulullah. Nah, ini pang. Dan kita diberi Allah kemudahan bisa ziarah Makkah wal Madinah. Fayas'alu fayaqulu la, sakalinya kada pernah jua. Uma ai. Luar biasa. Fayaqulu li Jibril alaihi salam. Ujar lapor pulang Jibril ni lawan Tuhan, anu ya Allah, kada suah jua inya batatangga. Malah jar Tuhan, Kada suah, kada suah jarnya. Tuhan ai, ulun kadada badusta, jar Jibril. Sapa makanan kada suah. Jauh para mambawai tuan guru makanan. Kada suah. Fayaqulu Jibril alaihissalam, ujar Tuhan, wahai Jibril, jangan putus asa dulu. Salhu hal ahabba rajulan yuhibbul ulama. Adakah urang nang handak ka naraka itu mencintai seseorang nang seseorang itu mencintai ulama? Hah? Ayo. Seseorang ini ka ulamanya kada cinta, tetapi dia mencintai orang yang mencintai ulama. Adakah datanya? Adakah dia pernah lakukan? Oh. Masya Allah. Kita kada cinta lawan Habib Abu Bakar Alatas karena kita kada kenal. Lalu di antara kalangan majelis kita ni ada nang cinta lawan Habib Abu Bakar Alatas, Azabidi misalnya, kita cintai urang itu. Nah, mulai kaya itu nah. Adakah? Fayaqulu na'am, salamat sakalinya. Untung ada nang ini nah. Balajar kada suah, mencintai ulama kada, pamakanan kada, sajiran kada. Satu riwayat lagi sebelum ini nah, ada satu di dalam kitab Dardir. Takuni pang Jibril, apakah inya itu ngarannya sangaran dengan ngaran ulama? Nah, itu satu riwayat. Ditakuninya oleh Jibril. Ngaran ikam siapa? Supan aku, jar. Jar Jibril, kada basusupanan sambat ngaran ikam. Kalau pina sama ngaran ikam lawan ngaran ulama. Sakalinya ngarannya, siapa ngarannya? Nah, Hercules sakalinya. Oh. Ada tuan guru, Kiai Haji Hercules, asa kada terdengar. Misalnya nih, jadi ngaran ini menentukan jua. Misalnya nih lah ngaran Muhammad Yunus, Muhammad ngaran Rasulullah, Yunus ngaran Rasul jua. Masa di dalam neraka dihukumakan nang bangaran kaya ini? Masa mahukumakan nang bangaran si Abdul Qadir Jailani? Abdul Qadir ngarannya. Nah, jadi ngaran ini sangaran lawan ulama. Sangaran misalnya lawan malaikat Ridwan, masa taka naraka? Ridwan di naraka jua urang umah. Nah, ngaran menentukan jua. Ngaran. Ini kada mengarani anak bilang, heh, bilang kapapanjangan ngaran, nang panjang itu sabubuting kadada takasak ngaran ulama. Bibinian ngaran Mailan Maulah, bagus pang itulah Mailan Maulah itu, artinya cenderung kepada Tuhannya. Oh. Sakali dianyaki kada itu jar maknanya, aku pas takajut maulah. Sailanan guring maulah, cucuk ai ngarannya Mailan Maulah. Ngaran menentukan jua. Jadi ngaran anak tuh Muhammad kah dimulainya. Ada jua, ada ini ngaran la ilaha illallah. Apalagi ngaran lucu pulang, Katiwayang ngaran. Oh, burung katiwayang. Ya Allah. Katiwayang bin Balakukan. Buhan burung nitu. Ngarani anak Panglima Burung. Oh, tagas pang, tapi liwar panghutan. Kada cocok jua ngaran Panglima Burung. Panakutan. Sakali mancari di Quran Hawiyah ngaran, Siti Hawiyah jar. Hawiyah tu naraka. Jangan asal nang di Quran jua mencari ngaran. Hawiyah ngaran. Insyaallah. Sakali jar, naam, inggih, ulun pernah mencintai seorang laki-laki di mana laki-laki itu terkenal dia cinta kepada ulama. Memberi syafaat kada. Mudahan kita dapat syafaat. Mun kita ni maandalkan amal bilang, heh, tahu saurang haja. Ada nang rawi Maulid Al-Habsyi dibaca rawinya itu mamuji Nabi, mamuji Nabi, di tangah-tangahnya mamuji nang kadada pantas misalnya dipuji. Kada manyambung. Kisah percintaan misalnya, kada ada hubungannya nini. Habibi, habibi, jar misalnya, nangapa kah misalnya, kada manyambung. Am jadi camuh ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fayaqulullahu ta'ala li Jibril alaihissalam, "Khudz biyadihi wa adkhilhu jannata." Bimbing, wahai Jibril. Dia mencintai seorang laki-laki yang mencintai ulama, bimbing tangannya, jangan arahkan ke neraka, tapi bimbing untuk masuk ke dalam surgaku. Masya Allah. Masya Allah. Allahumma adkhilnal jannatal firdaus bighairi hisab. Allahumma adkhilnal jannatal firdaus bighairi hisab. Allahumma adkhilnal jannatal firdaus bighairi hisab. Amin. Allahumma amin ya mujibas sa'ilin. Fa innahu kana yuhibbu rajulan fid dunya, seorang laki-laki ini mencintai laki-laki di alam dunia, wa kana dzalikar rajul yuhibbul ulama, yang dicintainya itu mencintai ulama. Buka pang di WhatsApp pian itu nah, grup-grup pian itu ada jua am takasak tuan guru di situ atau takasak buhan paunjunan haja kah? Atau buhan pamburungan haja kah? Bukan kada bulih, kada. Artinya dicari-cari, minimal kita mencari orang nang mencintai ulama barang. Minimal. Maka ujar Allah, "Fagafartu lahu." Aku kada peduli, aku ampunkan itu laki-laki, wahai Jibril. Bibarakati dzalikar rajul, berkah seorang laki-laki yang mencintai ulama, dia cintai. Sinul khasiat rahimakumullah. Wa ala hadza jaa fil khabar. Sedikit banar nah. Cuma amplopnya kada bertambah jua. Insya Allah ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam shawab. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.